Sanibonani. In life sithi ena prevention is better than cure. So it's important to supplement because supplementation is not a choice. So now here I'm having a product, Agua Nutrilite, our joint pack. So this is glucosamine with Nutrilite, glucosamine with boswellia. So iyasiza kakhulu noma ngabe awukabi nenkinga yama joints, but you need to prevent that. Siwasebenzise, isiza kakhulu ukuzo repair cartilage yethu. Siphuze amanzi ke, 2 liters of water per day, ukuze kukhandeke that synovial fluid ephakathi kwama joints, right? Isize futhi sibe futhi ne second one, which is Nutrilite omega 3 triple strength. Iyasiza kakhulu ukushaya ama blood clot egazini, i-support vision, i-support the heart, i-support the brain. Sibe ne uCalmec D. UCalmec D une calcium, siza kakhulu kuma healthy bones, calcium, magnesium and vitamin D. So we must look after ourselves, after our health. Thank you.